Tercera partida del Sergio, ya lo tenemos aquí. Ya tenemos el auto cargado. Nos vamos a ir para allá. No, primero pasamos a buscar al Diego. Pero si no me enfoques que no me echo la línea del ojo. La del ojo, el culo, sí. No, para el campo. Saluda, Diego. Gracias. ¡Eh! ¿Qué tal, Lola? Nos vemos en Discord. Mira, en esta posición sí que parece. El Sergio se está zumbando la pierna al Diego. Grabando, Diego, grabando. Un gos robando. Grabando. Venga, va. Ya decía yo. La puedes tirar más si quieres. Ya decía yo. Todavía la puedes tirar más. Vamos. Venga, va. Te va al ejército. Sigiloso total. ¿Qué sabe, Marín? ¿Que aquel era azul? Joder. ¿Quién es quién, tío? Yo, primo, escucha, están ahora mismo en el gallinero, hay un rehén y 2 soldados. Primo, justo aquí. Oye, aquellos de allí son azules, rojos. ¿Dónde? Justo aquí, en la caseta tuya ahí, en la ventana. ¡Muerto! ¡Muerto! Estoy aquí atrás. Amigo.
Ahí de frente hay uno en diagonal, ¿eh? ¡Edo! Voy aquí. Va, que cruza, ¿eh? Ah. De la que te has salvado, nieto. Se me ha caído la pistola. Mira. ¡Ya! El nieto, ¿no? Ah, yo. ¿Dónde está, cabrón? Ah. No salgas de ahí, ¿eh? Hay uno aquí en diagonal, ¿eh? Contra. En diagonal a la esquerra. Son dos, ¿no? Sí, aquí a la esquerra, ¿no? Tres. Tres. Sí, Un sí, Dios. tres. Está aquí delante. Sí. En la que está marca de rojo. No. ¿No? ¿Més endavant? Sí. A la que té el pati? Sí. Mierda. Muerto. Ahí estaba muy vendido. Ya le he matado. Ah, està mort? Sí, ya le he matado. Ja podem entrar? No, ya no os veis dentro. Allí enfrente, Jota. Ya estuve disparando por encima. Espérate. Ah. Coño. O sordo. No, porque no ha entrado la granada. No. Por ahí no tenemos nadie. Cuidado. Mierda. No son amarillas. Pero sí. Cuidado con el de la derecha acá. El de la derecha iba azul, creo. Lleva una sudadera. Ah. Dice ahí, amarilla. Allí hay uno. Fin de partida. Vale, es nuestro. Me ha pegado el marca. Me pensaba que le iba a disparar, cabrón. Digo, a que me impacto. ¿Ya está? Se acabó.
acá abajo.